Leluhu kantos mangkin kantun dados pikobet sane durung manggihin pamargi saha patut kapikayunin samian angga. Manut Ketua Kelompok Studi Lingkungan Pesisir dan Laut Fakultas Kelautan dan Perikanan Unud, I Gede Hendrawan, ring selantang pasisi sane wenten ring Bali akehan kantun madaging leluhu, pamekas leluhu plastik. Ketua Kelompok Studi Lingkungan Pesisir dan Laut Fakultas Kelautan dan Perikanan Unud, I Gede Artawan nlatarang, ring seselahipun daweg warsa 2004, ring pasisi Kuta, satunggil warsa setata kapanggihin pupulan leluhu, napi malih ring sasih sabeh sakadi bulan Desember, Januari, kantos Februari. 80% leluhu wantah mawit saking krama sane wenten ring bale wiadin dura bale. Leluhu sane wenten ring pesisir masuk pasisi Kuta, akehan mawit saking leluhu sane kabakta ring tukad, mawinan rikalaning sasih sabeh kabakta ka segara. Wenten makudang-kudang tukad sane pamuputipun rauh ring Selat Bali, sakadi Jembrana, Tabanan miwah Banyuwangi. 20 kantos 30% leluhu punika wantah mapupul ring pasisi Kuta. Di bantaran sungai, tumpukan sampah sangat banyak, masyarakat masih membuang sampah di pinggir-pinggir sungai, yang ketika masuk musim hujan di bulan-bulan November, itu akan terjadi pencucian. Telusuri ke mana kemudian sampah-sampah ini, baik yang ada di pesisir Bali, yang bermuara di Selat Bali, sungai-sungai yang bermuara di Selat Bali, maupun yang dari Jawa. Ternyata hampir 20% sampai 30% sampah-sampah tersebut akan terdeposisi di Pantai Kuta. Nganutin seselah sane kalaksanayang ring warsa 2015 kantos mangkin, 80% leluhu sane wenten ring pasisi Kuta wantah leluhu plastik. Parindikan puniki nenten ibenin pasisi Kuta kemanten. Yening kabanggiang majanten jagi maosang kaon majeng kauripan krama. Awal bulan November 2017, kita juga melakukan pemantauan di seluruh Bali. Artinya apa? Seluruh, bukan hanya Kuta yang mendapatkan sampah, tapi seluruh pantai yang ada di Bali ini terdampak sampah yang, kalau kita bicara sampah plastik, soft plastik atau plastik yang lembut itu mendominasi. Antuk punika pikobet leluhu mangda kapikayunin samian angga. Rasa eling krama sajeroning nyaga karesikan dahat mabuat kawentenanipun. Kabuatang lomba ring undagan desa mabeketan ring karesikan palemahan. Punika taler perusahaan sane ngamedalang produk plastik wiadin sane nganggen plastik, mangda taler nyarengin ngolah leluhuipun malarapan antuk ngwangun infrastruktur pengelolaan majeng kawentenan leluhu ring Bali. Perawidya, Bali TV.